Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata parasi roha jala pardenggan basa, na mangalehon partingkian di hami mamestahon ari hatutubum sadari on di pesta Natal na parjolo. Tuhannami, tangihononnami ma hatam na badia i, ungkap ma rohanami di bagasan Tondimi, asa tangkas hujalo hami jala huantusi hami hatam na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Selamat ari Natal ma di hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di pesta Natal na parjolo sadari on, i ma na tarsurat di buku Heber bindu 1, mamungka sian ayat 5 sahat tu ayat 12. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Ai tu surusuruan dia ma hea didok, Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhon, manang, Ahu do gabe Amana, jala Ibana gabe Anakku? Alai di na naeng togihononna muse tu portibi on Ibana na parjolo tubu i, disi ma didok, Ingkon marsinggang tu jolona sude angka surusuruan ni Debata. Didok do nian taringot tu angka surusuruan i, Ibana mambahen alogo surusuruanna, api na marjimburjimbur do parhaladona. Alai, taringot tu Anak i didok, ro di salelenglelengna do habangsami ale Debata, tungkot hatigoran do tungkot harajaonmi. Dihaholongi Ho do hatigoran jala dihagigihon Ho do hajahaton. Ala ni i do dimiakkon Debatami miak halalas ni roha tu Ho, ale Debata, sumurung asa tu angka donganmi. Dung i, Ho ale Tuhan, paojakhon tano on di mulana i, jala jadijadian ni tanganmu do parlangitan i. Mago do angka i muse, alai tongtong do mian anggo Ho, laho buruk do i saluhutna songon ulos. Songon sampesampe balunonmu i sude, gabe muba ma, alai anggo Ho, laos tong do Ho hot ndang mansohot angka taonmi. I ma sahatna. Sahali nai pinasahat ma muse tu tongatonganta, selamat ari Natal ma di hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong sada keluarga marboru sasada. Ala holan sasada i do tubuna, sai dipaolooloi natorasna ibana. Ujungna gabe manja, ndang diparsangapi natorasna. Ndang olo mandok bapa manang oma tu natorasna. Ala ni i molo dibege manang dibereng amanta i anak manang boru ni donganna mandok bapa tu natorasna, lungun ma rohana mambege. Lam marsigorgor ma sihol ni rohana umbege hata bapa sian boru sisadasadana i. Di tingki marmeammeam boruna i di porlak di pudi ni jabuna, dituhor amanta i ulok jadijadian, manang ular imitasi, ditimpalhon jonok tu lambung ni boruna i. Tarsonggot ma boruna i, ala diida ulok jadijadian i di lambung ni patna. Dirimpu ulok situtu, naeng ma mamargut pat ni boruna i. Mangangguk ma boruna i mandok, "Bapa, tolong, ulok!" Umbege i maringkat ma amanta i. Dihaol ma boruna i huhut didok, "Ro ma ho tuson, borungku." Las ma roha ni amana i, ala i dope hea dibege didok boruna i bapa tu ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tudos tusi ma sihol ni roha ni Debata maradophon jolma. Asa tadok amang tu ibana, asa mulak hita maramahon ibana, masihol Debata jonok hita tu ibana. Ala ni hariburon na di portibi on, olo lupa hita na so hasuhatan holong ni roha ni Debata. Amanta i tu hita. Ala tahilala gogo do hita, sai tapaholang sian ibana. Lupa hita, na sai tarpaima Debata, asa tapajonok tu ibana. Ala tahilala torop donganta di portibi on, lupa hita marsaor dohot ibana. Debata na burju i. Domu tusi do na naeng pasahaton ni jamita on tu hita tongon di pesta Natal na parjolo on. Dipangkulingi Debata jolma marhite Anakna, laos di topik ni Minggu diondolhon, manomba Jesus, Anak ni Debata. Dia ma na naeng idaonta sian turpuk jamita on? Na parjolo, dipangkulingi Debata do jolma marhite Anakna Jesus Tuhanta i, nang pe mardosa hita. Boasa ro Debata mamangkulingi jolma? Ala nunga mandao hita sian Ibana. Mangihuthon panurat ni Heber on, marragam dibahen Debata dalanna patuduhon holong ni rohana tu jolma. Nang pe sai holan na mangarsahi Debata, na mangarsahi Debata pambahenan ni jolma, ndang mansohot Ibana manungguli, paingothon, dohot manjou jolma asa mulak tu Debata. Sipata do marhite muruk dalan ni Debata manjou jolma. Alai, jumotjot do marhite asi ni rohana. Ala ni i, nang pe songon i, ndang ditangihon jolma joujouna i. Gariada ditulak suruan ni Debata. Adong na dipasiaksiak, adong na dibunu jala dileai. Deba sian suruan i ditulak, dilele, dileai, jala dipasiaksiak. Disuru angka suruanna i laho paingothon jolma asa laos mate jolma i hinorhon ni dosana. Ai ndang lomo roha ni Debata marhite hamatean ni jolma hinaholonganna i. Nang pe sai martangkang, ndang olo mulak jolma tu Jahowa, dipangkulingi Tuhan i do jolma marhite Anakna, Jesus Kristus. Debata sandiri do Anak na sinuruna i na mardaging jolma. Disuru Debata Anakna Jesus Kristus mamangkulingi jolma, laho papatarhon balga ni holongna di jolma, dohot paluahon jolma sian hamatean. Ganup pajumpang hita dohot donganta di ari Natal on, sai tadok do, Selamat Hari Natal. Boasa tadok Selamat Hari Natal? Boasa ndang tadok Merry Christmas? Godang do ucapan selamat mamangke hata selamat di hata Indonesia. Mangihuthon Kamus Besar Bahasa Indonesia, selamat lapatanna selamat. Mudah-mudahan selamat. Selamat ulang tahun lapatanna, mudah-mudahan selamat menjalani hidup berikutnya. Alai molo tadok selamat Natal, ndang marlapatan i. Mudah-mudahan selamat merayakan Natal. Antong, aha do lapatan ni selamat Natal? Kamus Besar Bahasa Indonesia i mambahen pangantusion na asing taringot tu hata selamat. Selamat lapatanna terhindar dari bahaya. Tudosanna, i ma songon naung tabege nangkin di turpuk on. Tudos tusi ma jolma ala ni dosa. Aut so ro Jesus, mate hian ma hita. Ala tubu Jesus, malua ma hita sian hamatean na saleleng ni lelengna. I do umbahen na tadok selamat Natal. Tadok selamat Natal, ala mate hian hita di bagasan dosa. Selamat hita ala balga ni holong ni Debata tu hita. Disuru, dipangkulingi Debata hita marhite Jesus, asa mulak mangoloi hita. Ala ni i, molo tadok selamat Natal, na marlapatan do i, ala holong ni Jesus, malua hita sian hamatean. Na paduahon, dipangkulingi Debata hita jolma marhite Anakna, ala ni holongna di hita. Las rohanta marningot hatutubu ni Jesus, ala marhite i taboto balga ni holongna di jolma pardosa. Marhite hatutubuna taboto, ndada ala ni hatigoranta umbahen dihaholongi hita. Disuru Jesus laho paiashon hita sian dosa. Ala ni i, molo tabahen pe na denggan tu Ibana, nda tabunganta manang deposito mangalap pahala i sian Ibana. Parbue ni hamauliateon ni rohanta do i tu haluaon na tajalo i. Tabahen ma na denggan, ala utangta do i. Molo adong pe hasurunganta silehon-lehon na sambing do i, ndada ala haboionta. Tudos do ngolunta on songon napuran. Ingkon dipajangkit do napuran i asa denggan tubu jala mangolu. Songon i ma nang na porsea i, ingkon manjangkit hita tu asi ni rohana asa denggan mangolu jala marparbue. Na parpudi ma dipangkulingi Jesus hita marhite Anakna asa dapotan hangoluan hita. Ndang holan dipaias hita sian dosanta. Ndang holan dipalua, alai dijangkon hita mulak gabe anakna, jala dilehon hak parnampunaon songon anakna. Status anak di sada keluarga mangalehon hak pewaris di arta siteanon ni keluarga. Songon i ma hita di harajaon ni Debata. Marhite hatutubu ni Jesus dipaulak status haanakonta di Debata. Ala anakna hita, dipasahat tu hita hangoluan saleleng ni lelengna. I do na ummarga sijaloonta na gabe parbue ni holongna. Angkup ni i, hajongjonganta gabe anak, dilehon tu hita hangoluan saonari dohot sogot. Huria na hinaholongan ni Tuhanta. Pesta Natal on paingothon hita asa tatiru Jesus i silehon ngolunta. Ala persaingan hidup di era zaman on do hita manompol dalan ngolu tu dongan. Ndang holan manompol, dohot do mangambat, dohot mangolu marhite na mambahen tindakan kekerasan, pembunuhan. Ro Jesus tu portibi on laho paposhon roha ni angka na ganggu, asa mangolu di bagasan pos ni roha. Ro Jesus tu portibi on mambahen ngolu na mandele tu pangkirimon. Ro Ibana tu portibi on paingothon hita na so holan ngolu saonari sihirimonta, dohot do di ngolu na manongtong i. Tu pangkirimon na songon i do hita diboan Tuhanta. Somalna, molo tapangido pangurupion tu LSM manang lembaga penolong na di portibi on mangurupi hita di masalah na taadopi, dipangido do imbalan jasa. Molo tapangido saran ni konsultan, nasehat ni konselor, asa denggan parngoluonta, ingkon lehononta do upana. Songon i do rumang ni penyelamat, pejuang ni portibi on, sai mangkirim ipa, imbalan dohot reputasi. Hape Jesus ndang mangkirim sian hita balas jasa, holan na mangalehon do Ibana tu hita. Na pinangidona sian hita pangoloion dohot haporseaon tu Ibana do. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan, mauliate di denggan ni basaMi naung sorang tu portibi on. Huhalashon hami do i sadari on, marhite na mamestahon Natal. Tutu ma Ho sorang tu ngolunami, asa tutu huhatindangkon hami, holan Ho ma na huhaposi, jala huhaporseai hami di ngolunami on. Amen.